abaki omonde karega kukia baruya ya chiraso bwa monagero ke para siasa ya 2027 ni bisa kuna wiko agachoko sio bora ibwezi. Wale United Opposition. Esse aqui. Siasa. Na yoroni kwa karfoti tamu. Manamba yangi muta somerte bono. Moyo kabata yale moyo aligani mo ndege chipara bunte byo ndio. Gante hiyo ndio. Pasó que no va a repar. Ya ver. Na mata idio yote. Oyigoja. Akioroche siasa yense chikoba kirabono Sifuna Nere akolire kurenti iruwe libaga n'abaluya chikoli gyobora ibyensi
basically game plan yabe opposition babwatane kore mirimo se ubo kabira burachikogera kire kabira tebe ni tutagete mwali mbaigwa kira kwa very fronted ne kabira sometimes it's hard to step aside to kirumo admo mayamo kwa tiramu admo kwa na maya yetu ope kumera mo menye okay wancho muligereri biyamono sana Diana ase kurwa SSMA studio na mono litkolia lero ni gotora somo chiobo songo count number 045 aigalende batebanga no mugusi abwato muchio yo monene ni mambia bono ni gona ikire asigita seni gechigari aiga ekerore somo chio yo bosongo mwancho muligereri ni gotore aigange na St Jude's no rochega ige stage no abantu baminto bale na asenchira yo bikira no ase mambia bono sencho na mangale se chigazeti ya kwaneru na mono ase kurwa e weekend una ya chagete yo gukwanerwa ro no mweshimiwa Edwin Sifuna na mono enchera achiete sobo kwariga ni uko kwabete gokoreka na soro bongoruria rwe e county county chiri bosongo ya Kenya Western Kenya na mono ase twaro chabarai ao bali bakorire siasa abandi balese siasa bagero kanete komwa okoboko nere ase ganga yaye igagotebi gwanda bugurie tigiti kurwa sense milio kwamiria serikali ilio ndenda chikoba gakoranga nalio burai bwense kento ase mambia bono tagete koraboria abantu baminto aiga asomo chibo songa kera babere bakorore ali agenda tegokoreka na sesemo ya siasa ne baroche siasa ya bono nali atingire gose bono nali ajagira ko bagekoreto botentere kunibwa to mugakoyo mogaiga gandara chaka nere ase mambia bono atotebie lietali yaye na kiera roche ebinto bigenda tegokoreka na gato chaka mwaga njogoro gose mambia bono asama lieta nkoro ku Jackson Frederick Olero omudumu wa matatu na goke sana se station yego ikagaiga egero tonyare kumanya iyo ndobono buna linda mwananchi na Jubilee abantu aba baramo bono egendo ngeringa Sifuna na Matiang'i tikaba tubari kuigwanana batochorera umuntu oyomo because muna bono bachete siasa mwisondo senga igari mbakorete siasa yali ngoro lengi ya Sifuna nabwata abantu more than bali president yabwate lakini asibono igantubuna Kisii County as a whole intubuna Nyamira County as a whole igotobwate tetogoteba ng'omwana ominto Matiang'i ati niniga mambikinyi igotosoketie omonto mambikinyi lakini bono igekere bakong'usana na babona nani mathakaru anga bonsi pi babonete gochichamo babeke boekemo batuchorera omonto so tati tonyare komanya ekiagere chito chiroche so omogusi chire block togende tosabe chikura bono korulinda mwananchi yonsi noere store tobeke byame bibwatane bichichamo tosoki Matiang'i. Okay. Yes. Asante sana. Era batebo mwancho muligeri kwigure kuruga iganga oyo waligeretia na mono no mweshimiwa Fred Matiang'i lakini ekero kuligeri mungwana uze kuligeri linda mwananchi nero kuligera yabo yarorekane Western Kenya. Of course Sifuna sama tukabwango iga obero kogenda chinsemo chinyinge sana urenda wone igesa kukiabo na kero kigiamo tebe tigendo ryobora ibwense kuna mwatebire mweshimiwa Fred nera atebire igendo ryobora ibwense oroche njenjere mochi kobeka opposition niyo sobwamo kwa naliobo kabira bwa buchire kabisa mbia mono morali asa Marieta Joshua mautingoro kuno monya biashara ase mujoyota Kisii na njendo jina siasa bono yachire kwa kabira mono ase ngenjo gajawa togoja Matiang'i togoja Martha Karua abonsi mbara ikaransa sobwamo batwe kiongozi ningo togo support lakini ase ngenjo barule chinga kichire chintambe bono linda mwananchi yanyori opposition yanyori chinguru mono ase ngenjo ndora nyora asitoro chigochi bare gotochorera Matiang'i baungane na linda mwananchi Sifuna abo mokonyoye nigo twaroja konyora chinguru asinga chikule chito twageruto isiko mapema. Okay. Yeah. Ekera togendete gukwanera mwancho muligereria kurwa somo chio obosongo siasa na mono kelikegende gokoreka na siasa use kuligereria ase chigazeti chiarere se mambia bono muna nagotebia igendo gendete gukwanerwa rone siasa ya linda mwananchi na mono uyo bekire ase ebicha no yo kurumwe Edwin Sifuna na asomo chio obosongo togendete konyora maoni ya bali
tore na barabuga iga bali bako ba stage ye na mono ngikiri kegendete gokorekana ntete kuragamba n'umungwana oyo moga aratotebinga kiakurukunga kibuga kwa bukitanga kubwatere Shadrack Ngondi keno umubasi yakera bono kurigire siasa yense ya Kenya muraigwe yense natebete nga abarai bale sense muyu kwamiriria serikali niko bono bareke gosererie kenene sana gucia sense ya Kenya na ndimona sago tebe mirubili yabo teko chikobage kwaga sense ya Kenya. Sasa mimi nasema hivi muraigwe yense tu amachora tabia lakini utonjokeire bono ndete goteba iga tikatochora omonto okoruga Fred Matiang'i uno omogambi Edwin nero chire n'abantu basobo Edwin Sifuna ngakimurigeretie MPR ikaje nera konya abantu bamwe aratoka nero irwe tikiti mugisina ari tayari ku support umuluya okay sawa asante sana tigandara kuona no okay amaruga sikimango ndiegi stage ne yane ko namba ya stage ba koroga ngo namba ya koroga ngenewe naondega Fred Matiang'i man is the people of my daughter man. Okay. Lucas Kimanga Undi. Okay. Asante sana. Mwanchumbuligirani kwara igure semambia bana chigo cha kai kana yora ruwe birengera libyago asemambia bono abo murago okay tigatura teba marietago ayo tankoro ku Mr. Pito Nduso na Arroyo Kisii County hapa we town ye abo na mangana siasa eto betetense na ndere byandoze ase kereta bona iga yoto tagetaba muraba iga baito Mr. Sifuna Kasha wako 50-50 lakini Sifuna ako sawa. Washikane na kina Matiang'i. Egere toro sie serikali. Muna Sifuna goteba ngaruta kanyage kubwa na botote getaka kanyage kubwa se round ye. Igo bono mtu gete serikali yaro sigure ndonge eri chokonyo mwananchi. Andake mbale barigereri barore siasa yagendrete kirege saku gendete kurwo murwaniriri obo nga kioro cha sumu barobo no chigo cha bwabantu nchabono matenda tenda gotebiga ase kirege saku kurwo barobo tebu atishida lakini ase kerete ntoma ta sa viongozi ebije byo pinzani byo kambi manyete mabango yabo bebangete ntoma te muna tolega ntoma eti lakini bali boka abanyana baikaranze mbamanyete muna bago ikaranza babange ngora tebara chiesa ruto mate bona yo nere yo manyana ya kumetinga mbogi makiobo inko chikomenyera bona lakini yo batebire ko babara iboko gwasereria omurembe bwense nabo igotebire nabara ibakarorekana batabuga tibirengera libyo ga chese ya Kenya Ruto bosengo otebira baraya bakwamiriria serikali bono mate na chat akuane serikali ntoma yetenga ki ne ya upinzani bone yo chimotua bono iga serikali Ruto tayebwati era tigagenda katimoke esa guria serikali ya musinyira kera chagete iga chagete gokuona biyana ki ya boda ntonyeimokie mama mboga ntonyeimokie masikini kama sisi hao wengine hao wenye tunashughulika hapa mambo ya matatu ngonya imokiale kenenge anaokara okay igobono go ikatua kesabu elie bwanara temuna intwa baba wakachikura okay omathe no Sifuna na batenda ga litali bana baba wakekura nindu okay lakini bono o ikato dirine serikali yeye tonyebeke isike andakaira atimoka upinzani raso nerera kolese gasejo asante sana sebirengera libyago ni gwetu mwancho muligere lingi bago kwana kurwa somo cyo yobosongo tigatura igo no yo na era ngakya tabese mambia bana ngakyo ngorogore na Dominic ninde mosintoma ya gaseito monjari suneka tingwa na mange ase umuntu weke gusiwa kwa na onda asinyu kwa na aseke gusiwa ke kare ke gusinda ke gito tutete gokini mbya mono eye ntongera kia weire togonya koikira amate winero inda ke to likere wina asenge chama tengo sirale wina ngora abere kidogo Toti kuma ine serikali ngebinda ko kara mbita kere uneta kere tanga na ndo toti ko kwenga ina ngakanga kurusia serikali erororo nege ntoke wata umate mwale rais
aya na matemo ara makongwe bwe kana go kana rogi 10 base 3 is equals to 2 obuga roga 1000 base 3 ta koma 0.2 hesabu ya jine gaiga wana tegera ngwane korusio muntu ore serikali ne gacia nkong obo mogoito buragere tonyerusia korusio muntu ikaransira asaria ikangangane toguchio no obo muburagere tonyerusia obo mububwabaire twabaire bono bakatogutume kubuna abantu abarebi obo mubwache nchiri bwansire koba kimaete gose noroche gende iguru koboguni bwagarire mochando torie kininge roche kaina ase TV timbwati araka oboguni obo bono bwachire ime omuntu agochokora kindi gyonsi ngano omuntu toete korusia okutari okorusia omuntu okorusia omuntu nokoba ekadi tware ekadi manye kura yawe chinse gwakwa manya chinse koba tali manya chinse kobangwa tiagocha goita omuntu onde no moita goigo tari kwa mokonya genda mukwanere motebi na giyaya noroche muna maguta agotira noroche muna tutabwati kende amba sakaranga ya tubwata araire nyumba mukwanere mwerese kene kiana gi tari ngogoita aye gokorambu yona ne serikali sawa gokorambu bole sawa tari obolie nungo mwake nayo ayole serikali tiagutumika chinguru nechibese chiobwate nakanga gotoita antu aba bande totigentu totabwati twerigeri tiagotunereri obunereri negente kebe na kurusia se bakebukwanya nango kanere aba unereri mbarengo mbaruse tigwe bona kinare kugotebia ayo muntu ngabona kangaye bunoro yo press ngano bwate ko freedom yawe yogocha komboli na kinga kyayo roche kochia tari ngo kominya kingoita ya naye negasia ore bona gento getakire tobangane onye tuwate abana ki intubuna kurunyanza aga inje tini ko tumeka tribalism itinda itukukwana ntubuna kurunyanza buno mugusi ngando wate matyangi mbuya mono ngigeta to matyangi matyangi ominto na korte education agakora no minister wa interior agakore gasingiya igo na amoniri tari ngango te bango ko no mugusi yale aya gashagwanyo gategeto ko support matyangi intundo lyoro ko tebanga gashagwa rasi maye matyangi nande intundo lyoro ko tebanga gashagwa rasi mabe rasi manyuma yasifuna etororo muna gi matyangi na ngurwale nyanza na ndu tiatora aka muna lift fare waka obutari bo kebe na tumeka ena ate abana akorete gasi engiya egasi yaye moni onye ruto feiri owo feiri kwae feiri yasichi ana kitoko bara mase yenda akatongaineke as much as you're negative ka wana ne positive nageri akorire wago tena giane ko korira kiniga mono gure ono njege ndo nare ko saba mugusio minto onde bwasio tagerete go so ndo chega tigango tokore siasa yo bwanchani na ande tomanya nga 20p amanyi nga tobwata gara mabali obo musongo obo muruya obe yani amanyi go wate you are red is blood and red is blood thank you bia sana mwancho muri liko igure kunago kwana kurwa sense meyo muchubusongo ase binta kwanire binge mbiri abate abangobo mona boigo kwanire igoro yogwaka chikura ase kurigereri ebikorwa yo morwanereria urenda sema mbia bono kana togendete gukwana negeta seni gitu giye Sopa TV ya mesa ya mokurwa ase muchubusongo roche ni bwato yo ndega iga nakyo korukwa asama litanga ku Chaveti sagini nako kire ase ngototarira bosonga iga ase siasa ya bosongo ndenda te muno mugusi abantu baminto babosongo to ikikadi cyekikura to iri kikadi cyekikura alitora manyanga kitobwenta ko gara umuntu wasengenje kero bwate kadi naliyo ko manyanga ngayiye magendera bosonga ko kikoba umuntu no burayi bwa mutungo kibozo ko chokogenda ko kikoba kero kurigera siasa yense ya Kenya asa matukabwa ngoiga barwanderia bange babere bakoreka no burayi bwense ntumaite go cyari kwegerere kero go kiyaye SMA ya United Opposition yatebanira asobugamo kero muntu cyagire korigenje rakwagacha ku rusobo use kurigera ryo mwishimiwa Edwin Sifuna nero yo bwangoiga orenga se enka yabo totebe county kiri cia Western na twaroche mubaromo nene bw'abantu bakumubwatani twaroche no nabarayi baitu kurwa sorgongo rwa gusiba cie toro kumubwatesia inkie gukwanira ase siasa boni gase bali bakombigie kero kiburayi bwense ase ndakwanira ase musimiwa Sifuna aso kero ko ne ayo kuryo burayi bwense ngenda tebe nga Sifuna no muntu we muchapakazi aende Sifuna egento bona ko gotokonya igabunge chikure cha Western ase ngenjo bachikongana baba Kalonzo na baba Matianyi bano baunde serikali ya Kenya erinde bona tura chikunya ra kero ke ase ngenjo ko kurusio muntu ekero bona ase ngo egento tura kore bona to
tuhungane kabisa Sifuna babo sieke Western na into sieka iga gusi na Gachagua sieke muri Kenya egere na Karusa sieke Ukambani egere na ditora bwatire na tikure chito tuhungane torosia serikali ya Kenya. Okay. Asante sana omoncho muligire sema mbia bono nigotora somo cy'ubusongo buna nago tebi county 045 togendete konyore birengereri pia abali bale asomo cyo kero gorigire siasa ya Kenya mugakanga kiwiroje asama litalitangani ngoro kwa Julius Yabonga na inde asenge ncho ebipindi bya bono tubonete ko joro murai kolengana na maoni ane president yeregetibo nega Mr. William Ruto okalire asako nyara lakini ndasoma ena bamangana mbolinga borai mbwa choretwe bobera ase gesakwekemo oborai bwense yeito ya Kenya gusa ase constitution yagotebanga tiga oborai boroteti keregesa Kenya oroborai nalio na kira kire imwe no kemenyeta sense ya katiba goteba boroteti yani into abana inji ba Kenya okay oborai tiga boroteti nonye ninche ngonye gocha gotonga nimbo ikere nje ninyugwete mbe ne president ya Kenya lakini ndi maete ngati masoma ne tinkoba igongo te abanga tigo yo minto matiangi ali bosio naba bako na komuburukania in fact tiga ba musike matiangi no monto mokongu matiangi kera alinga ase education matiangi ga korete buya matiangi kera ika ase internal security matiangi agakora buya lakini tubwate boni Edwin Sifuna nere asa bwango igoso iso korigire chinyendo chia ese siasa abantu basoba na baro bamoiro koboko bero gutara ase sengima na finally gachiete bono nkasoba bara imbali bali birogo bara imbali babugate usoebu ase siasa ise korigire na babo Fred Gumo egatia bara ibali baro rekane ko moko boko tachenje ti siasa ya United Opposition Sifuna ari buya pi gutatiga Sifuna nonyore buya tiga ba mugaka matiangi amagoro matiangi nero ranyoro sense ya Kenya ebe buya matiangi nero rarambule nse ya Kenya ebe buya muntu nando ndita yo fact ora nyare ko korana matiangi akorete etiketi resa koba as a United Opposition tichete matiangi ngakiora ake kura ya uri tikeliri boi nabonda irane nkaranse getutu byanye bolinga ningonda achore lakini asaba na tingo kuana okay biya mono sana mwanjo muligireri togenda tukukwana kurwa stage ya songo mwaka bwakire bagere we agire yatore utore bete rumbene ligere lirumbene ligia doje nya ore drembengi yango na korete tere sebe burundi yatora kwa nanga ya siasa sema mbia bono kwa ligere gazeti ya leo ndaje ligere bona ikireto mangana ali sechi gazeti mono mono nginto ba kwanera ne umugande menene yarorekane ta sechi semo cha Western Kenya Edwin Sifuna ase amatukabuga ngoiga nigarorekanire koba umurwanire rwo ligekero kibura ibwezi itangani muri Joshua Runyanko umuganda mwete nona yo mwana ugachira ase akwira isirazi mu wale kama family members moja bona abantu bamurembera se bakora to mwana boka yera uri ko juma tianya jeta bakusimba gokati ngendo ndakwana itangani se situ county chito cha Nyambere na Kisi abana siasa baito ngo batebe ko murembe ninde batiko beka banda samaberera abana baito batume kubobe ushiga kurukaniro ndi abantu bagutambira gusima amenya ngende ndani ngora sano murembe sense amonye chikura kiro chichobura ibo bole musu tuzagete change rutondo mwagete chikura bia ato promise bottom up una to promise kiri ndonge yakore agusiba ito ndiko tayanga matiani tutu ko tayanga United Opposition baba oyo ra tenene ebe matiani ebe Sifuna to akachikura urusike nyambike mugondo urusike nyambike mugondo asma United Opposition to botana to SPM lakini amugusi isitwatoka ko mwana nyinta so ke matiani kaki keto to baesare to nyakutama na to nyakutana abantu bandi ko rwari bachumbe bandi bakutama ngana mabe bama yanki bakona chingwana cyabo bagusariye tari ito gusa kero mwana mukwa iro mwana mugonda chiko twara anajo dawa mwana utako nyago twara iro mwana to yike chure gecheka igaba gusi kutwara lebisa kubinde byateye byato itabire batangi gare tukurwana abantu bari bagurunga chenzi bakazana ero akombo inje lina mwananchi bunere gari abantu abo baramo bonse matiyangi na abantu bamona linda mwananchi bonse na otoramo oyo ratenene oyo ya kutoka danga matiyangi onde bwensi orabo neke nyamtukurusi mugondo okay bia mono sana mwancho muligere buna togenda tukukwana kurwa somo cy'ubusongo ndoche cyabutokire gaiga chitaika stigalite ibere chibe chinsa isata sema mbia bono na namono ntagetentige nkwaneye egenda se studio
tutigire uyu minto Diana merara gose nabwate chisimi ibere isatu bari skari bagendera gukwana na kurwe birengera byabo na koranga ningi keri bari ochikira bage korekana kurinde karuzo mucyo bosongo kwa iguru mwancho murigere ningi keri baka baba gukwanira anamono kiba kwanire gaiga no goteba nga bado barabumbege netenye ticket yeyo nonye Edwin Sifuna okobaga kurigyo borai bwense bachiko baba kumutigera mweshimiwa Fred Matiang'i uno mugusio kwane kurwa sorogorwa mucyo bosongo ko arende mono nande bakwanire igoro yo murembe konyara kobago kubekwa sibatebire bana siasa nonye bakora siasa yabo barorenga mabirira yakoba kakobekwa chinga kiechi banyare koba bakuyetumika asobo mubukwa gacho mugusi nonde tabasako bagakobeke gocha gochi asoyonde bwensi mwancho muri gice guru Innocent Onyango kurwacho asomucho yobosongo astogenda takoba to koligere linga ningi kelikegenda takokorekana na mono asesemelia ya siasa biya mono sana ase studio Diana naboko bwatiragabu oraigo murigereri nerara bwatachisimi aragotebia ase mambia bono ekero tocha kumira na lenda nkyo konyoranga tuagambira mange biya mono sana asante sana. Soalnya mbak ada banyak ketua TTN ini bro. Wan wasa buat 35 minutes. Nah, kalau mau nyerah tambah sa. Aku kata mau ke simi aku buat apa ya? Ah, enak buat teman. Aku kata mau. Simi. Simi aku buat.